Horas marita saluhutna, jamita sermon, ima tersurat di Markus bidu onom ayat 45 sahatu 56. Ubat tamir songo tema, di boto Tuhani do si taunota. Parjolo, unang mabiar, paduahon, asini rohana do padua hokko. Patuluhon, alani, pos maroham tu Tuhan Yesus. Di parnguluanon, sudodo kita pasti menghadapi ragam si taunon dot hamaolon. Mungkin, adong do di antara kita yang sedang berjuang menghadapi masalah kesehatan, keluarga, kebutuhan, bahkan pergumulan rohani. Alaya manginang, perlu takas ikut taboto bahwa pergumulan si taunon nata adopi, sasitong na bagian sian proses doi di hita. Asaga bilam tang hita marhapor siaon. Di jami tahun, marsiajar do hita songo dia mengadopi akasi taunon. Songon halak na porsia tutuhani hita. Nang pesi taunoni borat, alai, dang hia terlebat tuhatai lau paluahau kita. Totong do ibana mangaramoti jala mangalehon posni rohatu hita. Namar gugu do ibana paluahun jala manalpuhon si taunon nata adopi. Amanginang songo tema nakikubat tami di boto Tuhani do si taunotta. Parjolo, udang mabiar. Amanginang, bodo rata bayakko perdalanan nisisiani dinalahu tu baribani Betsaida. Alai ditongani tau adong masalah. Ima dina mengadopi alugu na gugu do galubang kondisi borngin akasisiani. Dina tergugut nasida, rojes mardalan di atas ni tau majono hinasida. Totu, mapai tarsonggot jala hata hutut do nasida pola mangangguhi ala diripu toddi. Sadahal na menarik idotta, sisiani nunga gudang mangida tadaha lapina tupani Yesus. Isarana marhite mangalehon 5.000 halak mangan, marhite 5 roti 2 deke. Alai mangida Yesus mardalat dikiceng ni aek mabiar nasida. Ala nunga melampaui batas pemahaman nasida. Dan mungkin di rohani sisiani, jolma biasa buma bai songoni. Alani ido ubain mabiar nasida. Diripudo nani ida nasida itodi. Amanginang, alai ahadu na masa idotta duk salpui. Di paposto hatta ido rohani sisiani nama dok. Au do on. Una kamu mabiar. Yesus pataridan huaso hadibataon na jala ibana pataridahon. Songon asini rohani ibana tu akasisiani na dibagasak kata hutoni. Amanginang, turpukon paingotok kita bahwa jojodo kita mengalami roha biar doho keraguan ditiki mengadupi hamaulun nama cemaul atu satta manan di luar kemampuan negogota. Songo pengalaman nesesiani, Yesus ro paposo rohana sida asa unang mabiar. Nama dok tuhita on, asa unang mabiar uramoti doho ido masuk di Yesus tuhita. Nang pengotok kita doon bahwa sana di tonga-tonga ni si tauron pergumulan badai kehidupan dan holan sahalak tadi sih. Di sido Yesus. Tuhan Yesus lemah paroho kita jala siap mengurupi kita. Ditiki kita terombang ambing hinorhone kecemasan roha biar. Yesus romanopo tita jala madok pos roham audo on unak kumabiar. Dan lomo rohana hita lonong di bagasan keputus asaan. Alai porsia tu asini roha dot huasona do hita. Marhiti turpugon di pabua do tu hita bahwa ha porsia taipe ikut do tahan uji, ikut diuji do. Songo sisiani na berjuang mangalu-galubang. Songo ni mahita muse ha porsiot tapi ikut diperhadap puturagam ni tantangan doho si taunon. Alai makirim do Tuhan Yesus asa totong masigat tung tu ibana asa unang mago ha porsiot ai. Paduahon, asini rohana do paluahoko. Di boto tuhatai do keterbatasan kemampuan ni sisiani, di na mangadopi alugu do galubang. Dang tuk guguna, dang tuk usahana, dang tuk perjuangan na la paluahon na sida. Di ida Yesus doi, nang penunga borngin jala di tonga-tonga ni tao na sida ayat 40. Hinorhoni asini rohani Tuhani do, ubay na bongot ibana manobot akasisiani, di namardalan ibana di atas ni tao na margalubang dohot alugu na gugui.
Di patay daw Jis huasuna di namardalan ibana di tawi tu siyani. Napabawa tu hita doi bahwa ibana tutudo di bata namar haguguun. Napatupahon na sosiya tu pikiran ni jolma boy gabi majadi. Di patay daun ibana otoritas huaso hadi bataon na mardalan ibana di atas ni tao. Pamainakon alugu nagugu do galubang. On mapaposoro hatta makaporsia itu hatta Yesus Kristus bahwa ibana do maniup kendali ni portibion. Bahkan ngulutta Tuhan Yesus hadir padoho kita sian roh habiar doho keraguan. Asa unang lonong kita di sih. Alai porsea tu asi roha dohot huasona na tuk margugoy ho kita manal puhon si taunotay. Amang inang Tuhan Yesus dang hulan marhuas pemenakot tao. Alai hadir do iba na mangurupi jala mangaramuti hita di setiap situasi na taadopi. Songon iba na mangalehon pos ni roha tu sisiani ditongani alugu do galubang. Songoni do lehonon na tu hita pos ni roha do dami na tu hita. Dang tuk huaso ni jolma, gugu ni jolma paluho diri na sendiri. Alai haporsia tu Tuhan Yesus sabingdo. Kegagalan ni sisiani manada Tuhani, sasitong na terletak di pikiran-pikiran ni portibio dobe manginang mangarajay na sida. Isarana so nakingam ma. Yesus diri putodi. Lupa na sida de Yesus na marhagugu onon tupa-tupatad na nasosia turuhani jolma. Sude nai, boy masa ala ni jogal ni roha do tahe, rohani sisi. Dung tardara Yesus torob do halak manopo Yesus dalam manada ibana na marhaguguun. Natuk paluahon na sida siyan parsahiton nabi. Jauh berbanding terbalik do sisiani yamanginang. Di palua lu sudi na sida. Baik na sisiani siyan paramaraan nang songoni pi akan na marsahit. Sude na ihulan ala ni asini rohani Tuhan Yesus sabingdo. Haporsian na toropi mangaleho parsiajarat tuhita porsia na sida tu Tuhan Yesus na bui paluho na sida siyan parsahiton na bahkan holan marhiti majama ibana. Jala haporsian si songoni mana ikut tapilihara dengan utamanginang. Nang peragam pergumulat ta, nang peragam sitaunat ta, nang peragam saluhu na mabay kita susadot aklan na asing. Ikut totong dogomos marhaporsian bahwa tuk do Yesus paluho kita. Unang luas keraguan dot ke putus asaan manaluhon haporsianmu. Alay semangat dot ke tekunan songon na torop na mga lulijis na kingani. Na sida rela mabuan halak na masahit nabi jalan naing majama Jesus. Disot tarida do tung macerikot rikot nai dinasida pangurupion dot haluaw nasiat tu hatta Jesus Kristus. Saya surdukom matangamu tu hattai dinaragam si taunammu. Ibana na selalu terbuka jala peduli lau makobasi hita ay para si roha patuluhon alani pos maroham tu Tuhan Yesus. Pasaha masudi si tauno mutu ibana marhiti tangiang diwasan hapor siaon. Saya paluon na doho sian ragam ni si taunomu. Unang pikiran ni portibion mangarci dirim asa unang mago na dinggan na pinasahat ni debata tuho. Surduko tangamu tu Yesus songon na toropi. Asa taruli ho dipakirimoni ay para si ruha do ibana. Di paso-paso di batami tasaluhuna. Songoni mamanginang songon hatorangan ni turpuk na wipasahatami anggiat ma debata maso-maso itasaluhuna. Horas.